Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәрүәз Рафиҡов. Таулы ҡасабаһы Азатлыҡ урамының бер йортонда йәшәүселәрҙең мунсаһы янған. Көндәр эҫе тороп, ел көслө булғанда янғын сығыуы көн кеүек асыҡ. Шуға күрә ғәҙәттән тыш хәлдәр хеҙмәте был осорҙа ут менән айырыуса һаҡ булырға саҡыра. Диспетчер хеҙмәтенә шылтыратыу булғас та янғын һүндереүселәр ут сыҡҡан ергә ашыға. Ялҡын ялмап алған мунсаны һүндереүгә 2 берәмек техника һәм шәхси составтың 9 янғын һүндереүсеһе йәлеп ителә. Улар 1 сәғәт эсендә утты баҫа. Бәхеткә күрә Ҡыҙыл Әтәс күрше йорттың төҙөлөштәренә күсмәй. Янғын һүндереүселәрҙең ваҡытында килеүе, елдең көслө булмауы ғына күршеләрҙе ҡазанан һаҡлап алып ҡалған. Ут ҡапҡан мунса тулынса янып бөткән. Ғәҙәттән тыш хәлдең сығыу сәбәптәре асыҡлана, тикшереү эштәре бара. Ут сығыуҙың сәбәбе булараҡ электр үткәргестең төҙөк булмауы ҡарала. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, 17 апрелдән республикала янғынға ҡаршы айырым режим индерелгән. Уға ярашлы кешеләргә урманға сығыу, ут яғыу, сүп-сәр яндырыу, үләнгә ут төртөү һәм башҡа утҡа бәйле ғәмәлдәр ҡылыу тыйыла. Үрҙә һынап үткән талаптарҙы боҙоусылар административ һәм енәйәти яуаплылыҡҡа тарттырылыуы ихтимал. Гөлдәр Кадаева, Алина Полянская, Наталья Бурцева, Радмир Итанғолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Башкир энергия йәмғиәтенең производство берекмәһе хеҙмәткәрҙәре ғәҙәттән тыш хәлдәргә тулыһынса әҙерлеген тикшереү өсөн комплекслы уҡыуҙар уҙғарҙы. Шулай уҡ төрлө киҫкен хәлдәрҙе эшкә итеү мөмкинлектәрен кимәлен байҡаны. Башкирэнерго йәмғиәтенең производство берекмәһе хеҙмәткәрҙәренең бер иртәһе уҡыуҙан башланды. Тәбиғи һәм техноген характерҙағы ғәҙәттән тыш хәлдәрҙе киҫәтеү һәм уның эҙемтәләрен бөтөрөү буйынса планды ғәмәлдә тикшереп ҡарау мөһим. Уҡыуҙар идара итеү, элемтә һәм хәбәр итеү системаларының төҙөклөгөн тикшереп, сигнал биреүҙән башланды. Шулай уҡ көстәрҙең һәм сараларҙың әҙерлеге лә ҡаралды. Смотр сил и средств показал. Көстәрҙең һәм һаҡлау сараларын тикшереү йәмғиәтенең техникаһы, ҡорамалдары, матди техник база ғәҙәттән тыш хәлдәрҙә эшләргә әҙерлеген иҫбатланы. Сибай электр селтәрҙәре хеҙмәткәрҙәре сафтан сыҡҡан электр линияларын ҡыҫҡа ваҡыт эсендә тегеҙеү һәләтенә эйә. Уҡыуҙарҙа һауа торошо боҙолғанлыҡтан көслө ел сыҡҡан мәлдә эшләү шарттары тикшерелде. Шулай уҡ янғын сығып, унан персоналдарҙы эвакуациялау буйынса күнекмәләр үткәрелде. Тренировкаларҙа Башкирэнерго йәмғиәте ҡарамағындағы ведомстволар эшселәре ҡатнашты. Сибай, Баймаҡ, Хәйбулла, Йылай райондарының электр селтәрҙәрен бөлөү предприятиелар начальниктары ғәҙәттән тыш хәлдәрҙә эшләргә әҙерлектәрен белдерҙе. Сибай, Баймаҡ, Хәйбулла, Йылай райондарының электр селтәрҙәрен бөлөү предприятиелары начальниктары ғәҙәттән тыш хәлдәрҙә эшләргә әҙерлектәрен белдерҙе. Сибай ҡалаһының балыҡсылар йорто янында электр бағаны һаҡлауға бәйле күнекмәләрҙә лә йәмғиәт хеҙмәткәрҙәре ғәҙәттән тыш хәлдәрҙә эшләргә әҙер булыуҙарын тулыһынса иҫбатланы. Гөлдәр Кадаева, Александра Юрина, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһы мәктәптәренең өлкән кластары уҡыусылары йәш яугир мәктәбен үтә. Ҡалала хәрби йыйын бара. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Хәрби йыйында белем усаҡтарын 100-гә яҡын 10 класс малайҙары ҡатнашты. Һауа шарттары бер эҫетеп, бер һыуытып торһа ла, камуфляж кейеме кейгән буласаҡ һалдаттар труд стадионында төрлө һынауҙар үтә. Здесь мы стараемся дать максимум. Огневая подготовка, тактическая. Хәрби йыйында беҙ егеттәргә хәрби атыш, тактик устав, стройҙа атлауға әҙерлек, хәрби топография, радиация, химик биология һаҡлау сараларын ҡулланырға өйрәтәбеҙ. Буласаҡ ватан һаҡсылары йыйынды лайыҡлы үтә. Егеттәр иртәнсәктән төшкә ҡәҙәр күнекмәләр менән шөғөлләнә. Уҡытыусылар әйтеүенсә, элек буласаҡ ил һаҡсыларын Юлдаш лагере биләмәһендә хәрби йыйынға йыйғандар. Уларҙың ҡырҙағы тормошо хәрбиләрҙекенән ныҡ тартым булып, ысын әрмене хәтерләткән. Первое, это, естественно, строевая подготовка, то есть порядок. Хәрби йыйын мәлендә егеттәр айырым көн тәртибенә ярашлы эш итә. Әрме тормошон шунан башҡа күҙ алдына килтереп булмай. Егеттәр хәрби әҙерлек менән бер рәттән тактик белем дә ала. Бында алған һабаҡ тормошта буласаҡ. Хәрби йыйынға барыр алдынан уҡыусылар мотлаҡ медицина комиссияһы үтә. Бында тикшереү уларҙың әрмегә барыу, бармауын асыҡларға ярҙам итә. Гөлдәр Кадаева, Александра Юрина, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгенге көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең менән мин Фәрүәз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә яңылыҡтарҙы бәйләнештә Instagram һәм YouTube селтәрендә ҡарағыҙ. Һау булығыҙ.